بسم الله الرحمن الرحيم. يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым. Къарагъанлар, тынглагъанлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу мажлисибизни таза, халис Аллагь учун гелген мажлис этсин, я Аллагь. Ахыратда къабул болгъан, сонг зая болмай, оьктемлик этмей, уллулукъ этмей, шу халис кюйде къыямат гюн бизге ёлугъагъан мажлислерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг да, къардашларым, бугюн 6 январь айда 2020 йыл. Янгы китапдан, сыйлы асгьабаланы хабарларындан Абу Любаба деген асгьаба, радияллагьу ангьу. Абу Любаба асгьаба, радияллагьу ангьу, къардашлар, бек уллу, бусурман болгъан сонг, бек уллу ямагъа тюшюп гетген асгьаба. Ай, уллу гюнагьгъа. Шу уллу гюнагьгъа тюшген сонг, бек гючлю кюйде, къыямат гюн болгъунчагъа оьзюню гьакъындан тюшген Къуран аятлар да охула туруп, бизге, бизин йимик зайыплагъа тавба этмеге ёл гёрсетген, нечик тавба этме тарыкъ герти тавба этген адам. Сонг да бу Абу Любаба асгьабаны гьакъындан бизге англашылажакъ, нечик инсан хатагъа тюшме бола, нечакъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрген буса да, биринчи бусурман болгъанлардан болса да, инсан хатагъа тюшмек бар зат инсанда. «كل بني آدم خطاء», – дей. Бары да адамны уланлары хатагъа тюше деген. Тек «وخير الخطائين التوابون» деген. Лап да хаталагъа тюшегенлени яхшылары деген. Хатаны яхшылары деп айтмагъан, хатагъа тюшген сонг яхшылары, тавба этегенлери деген. «إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون». Аллагьны рагьмусундан умутубузну къойма ярамай. Капирлени хасиятыдыр дей. Нечакъы шулай уллу гюнагьгъа тюшсенг де, йыгъылсанг да, турсанг да, йыгъылсанг да, ахырда юлдузгъа мин дей. Шайтанны сындыр деп айта. Отилма шайтангъа, гюнагьгъа тюшюп къалгъанман деп. Абу Любаба асгьаба, радияллагьу ангьу, енгил асгьаба болгъан. Тек бек къоччакъ игитлиги де болгъан, къоччакълыгъы да болгъан. Бираз сандыракъ масхаралар да болагъан асгьаба болгъан. Бир башлап муну яшавуна терен кюйде гиргинчеге бир йыбав якъдан юреклени ачагъан хабарын эсгерейим муну. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам язны яллавунда янгур тилемеге асгьабалар булан жыйылгъан. Булут да ёкъ, умут да ёкъ янгур ява деп. Къургъакълыкъ болгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янгур тилеме башлагъан. «اللهم أسقنا الغيث، اللهم أسقنا الغيث». Аллагь, бизге янгур явдур, Аллагь, бизге янгур явдур деп. Абу Любаба чыдап болмай, дуа этеген гьалда, дуа этеген ерден окъ: «Я Расулаллагь, мени чи хурмам онда жыйылып тёбе болуп тура», – деген. Янгур явса, бар хурмам пайдасыз бола. «Я Расулаллагь», – деп эккени шолай къычыргъан дей. «Хурмам зая болажакъ чы мени, гьали янгур явуп къалса», – деп. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуасына къошгъан: «Аллагьым, янгур явсун, Абу Любаба оьзюню хурмаларын, жыйгъан хурмаларын, биринчи гьали чарада бир зат да буса, шону янгурну тюбюнден тайдыргъынчагъа», – деп айтгъан дей. Дуасына къошгъан. Шолай йыбав затлары да болгъан. Абу Любаба асгьаба асгьабаланы арасында бай асгьаба болгъан. Тек шо оьзю этген гюнагь ишден сонг, шо Аллагь учун нюзюр этген дей. Бары да малын да Аллагь учун харжламагъа, даим бир де къазаватдан къалмай, давгъа да юрюп турмагъа дей. Шолай асгьаба болгъан Абу Любаба, радияллагьу ангьу. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны межитине зияратгъа баргъанлар гёргендир. Бармагъанлагъа барма насип этсин, я Аллагь. Баргъанлагъа да дагъы да керенлер бармагъа. Шонда «Устунату Абу Любаба», Абу Любабаны багъанасы деп язылгъан багъана бар. Озокъда, о вакътиги багъана тюгюл о. Гьали багъана янгыртылгъан. Тек шо ерге шо асгьабаны атын къоюлгъан. Шонда Абу Любабаны иши болгъан. Шо багъана булан байлавлу. Шогъар тавбаны багъанасы деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шо равласы бар чы, шо ерде болгъан иши, шо Абу Любабаны тавба этген ери. Ону хабарлажакъбыз, иншааллагь, гьали дарсда. Сонг да Абу Любабат биринчилей байат, 70 адам капирлер булан бирче къошулуп, Мадинадан Маккагъа барагъан заманда, шонда эки къатынгиши де болгъан бусурман, 70 асгьаба да болгъан Мадина агьлулардан. Капирлер булан бирче, олар да, капирлер алдынгъы адаты булан гьажи къылма барагъан заманда къошулуп, яшыртгъын арасына гирип, булар да Пайхаммар булан ёлукъма сююп, гёзлери булан гёрме сююп, къошулуп баргъан болгъан. Бир савдюгерчилер йимик, Каабагъа алдынгъы адаты булан барагъанда йимик барып. Шоланы арасында болгъан Абу Любабат да. Ай, мундан англашыла, биринчи бусурман болгъанлардан. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир ерге къазаватгъа гете болса, кёп сыйлы асгьабалар бар буса да, Мадинагъа, гьали Мадинагъа гёчген сонг Пайхаммар Абу Любабатны гёз къаратма къоя болгъан. Къара Мадинагъа мен гелгинче деп. Нечик абурлу адам, нечик сыйлы адам болгъан. Тек булай оьзю бусурманланы башын тутгъан адам, оьзюгер гьар ишде аркъа таялагъан адам да хатагъа тюшюп алып бола экен, къардашлар. Бек къазаватны сюймеклиги де оьзюню болгъан. في السنة الثانية قبل الهجرة. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну гьакъында айтгъан зат бар бирдагъы. Эгер шу оьзю этеген затны этмей, أما إنه لو أتاني لاستغفرت له. Эгер мени яныма гелип алгъан буса, мен шондан гечер эдим, деди. Гёресиз, бу бир тайпа адамлар Пайхаммаргъа неге тарыкъ тилемеге, Аллагьгъа тилесе бола деп айтагъан затгъа муна далил. Пайхаммар айта тура, мени яныма гелген буса, мен шону масъаласын, Аллагь булан оьзюню де аралыгъында масъала бар чы, этген гюнагьы уллу. Мен шону рагьат чечер эдим, дей тура чы Пайхаммар. Мен ондан гечмекни тилер эдим, дей. Ай, о Пайхаммарны дуасы, шексиз билебиз, къабул болагъанны. Неге Абу Любабат алгъасап, о Пайхаммар дуа этегенде, янгур явдур, янгур явдур деп айтагъан заманда, тез, Аллагьым, мени хурмам бар деп айтды? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар дуасы къол гётергенде янгур явай деп айта, салып битгинчеге. Пайхаммарны дуасына шексиз жавап бериле. Маккадан бусурманлар Мадинагъа гёчмеге 2 йыл къалгъан заманда, биз айтагъан Ясриб, Мадина шагьардан мушриклер, ай, Аллагьгъа ортакъчы тутагъанлар, тербенди Каабагъа барып айланып гелейик гьали деп, гьаж къылып гелейик деп. Шо караванны арасында 70 бусурманлардан бар эди, асгьабалардан, ансарлардан, эки къатынгиши де. Оланы негети Каабагъа гьажи къылма барма тюгюл, неге тюгюл эсе, онда бусурманча гьажи къылынмайгъан вакътилер. Капирлени къолунда. Булар бара Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрюп, гёзлерин сююндюрмеге. Оьзлени динин ёлгъа салгъан Пайхаммарны ёлдашын гёрмеге. فقد آمن به كثير منهم. Мадина агьлюдеги бусурманлар кёбюсю инанды Пайхаммарны гёзлери булан гёрмеген кюйде. وما إن وافوا مكة. Маккагъа гелгендокъ булар деп айта. حتى واعدوا الرسول صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар булан ваъда тутду. Арасына бирлерин йиберип, муна гелгенбиз, гёрме сюебиз деп. Яшыртгъын булар ёлукъду къайда? في يوم من أيام التشريق, Къурбан гюнден сонг экинчи гюн бола чы, таш атагъан гюнлер. Шо экинчи гюнюнде таш атагъан ерде ёлукъду деп айта. Таш атагъан ерни барыгъыз да билесиз. Уьч бар таш атагъан ерлер. Шо биринчи асгьабалар ёлукъгъан ер, ансарлар, Мадина агьлулар Пайхаммар булан биринчи кёпюрню къырыйында. Гече вакъти, гечени уьчден бир пайы къалгъанда. Неге, капирлер гёрмесин жыйылагъанны, буланы жыйылагъанын гёрсе, булагъа тутма бола буланы. ففي الهزيع الأخير من الليل деп айта, шулай гече эртенге ювукъ болду. فالليل ستار. Гече къарангы, والدنيا نائمة, дюнья юхлай, إلا قلوب المؤمنين, муъминлени юреклери тюгюл эсе дей. Пайхаммар алайгьиссаламдан ёлукъма сюеген. وهناك سعد المؤمنون السابقون من الأنصار, шонда талайлы болду ансарлардан, Мадина агьлулардан алгъасап, башлап ислам динге гиргенлер, сыйлы болгъан оьзлени Пайхаммарын саллаллагьу алайгьи васалламны гёрюп, في نجوة من قريش, Къурайшдан арек ерде деп айта. وهناك أيضا, шонда барысы да بسطوا أيديهم, Пайхаммаргъа къол берди. Энди бусурманлар аз вакътисинде, гьали биз шундан къол алабыз тюгюлмю? Бир 50 адам, 100 адам барда къол алып болабыз. Энни межит толса, къол алма болмайбыз, бажарылмай. Шолай биринчи баят этегенлер Пайхаммар булан къол алып юрюй эди барысы да. Къол алып, Пайхаммар булан шолай: «Мен бусурман болдум. Шо мени нафсимни де, агьлюмню де, яшларымны да не затдан гери уруп сакълаймсам, душмандан, отдан, яманлыкъдан, шо кюйде Пайхаммарны да, динни де якълажакъман», — деп шолай сёз береди. «Эргиши, къолунгну бер», — деп айта болабыз биз де. Шо англата, шо иш мекенли. وكان في طليعة المبايعين. Шо биринчи къол бергенлени арасында бар эди Абу Лубаба Рифаа бин ал-Мунзир. Абу Лубабат деп Лубабаны атасы деген зат. Оьзюню аты Рифаат болгъан. Мунзирни уланы. وقبل أن ينفض هؤلاء المؤمنون المبايعون. Сонг бу адамлар, асгьабалар, ансарлар Пайхаммаргъа сёз де берген сонг, Пайхаммар буланы арасындан, шо 70 адамны арасындан, масала, гьали шунда 50-60 адам бар буса, 70 адам. Шундан аз, шулай, шу къайдада адам бар, масала. Шолардан къарап, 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 кимни сёйлейген къайдасындан, айтагъан сёзюнден англашыла. Ким кимге абур эте, сорай арасында, билип, арасында сайлай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам 12 адамны башчы этип. Сиз гьали энни Мадинагъа къайтгъанда, сиз барыгъыз да дин яйма башлайсыз, къалгъанлар кёмекчилер сизге деп. Шо кюйде 12 адамны сайлады. 12 адамны да арасында болду Абу Лубаба радияллагьу ангьу. فرحين بما آتاهم الله من فضله. Шулар бек сююнген гьалда, шат болуп, оьзлер ислам динге гирмеклигинден сонг, Пайхаммарны да гёрюп, уллу ниъмат булан жыйылып, шат болгъан гьалда къайтмагъа урунду деп айта. Пайхаммаргъа берген шартлары да булан. Шу биз эсгердик, не шартлар эди? Оьзлени нафсларына, къатынларына, малларына, яшларына не затдан гери уруп сакълай буса, асгьабалагъа, Маккадан Мадинагъа гёчген асгьабагъа кёмек этип, шоланы да якълажакъгъа. Малындан да, яшларындан да аявлу болагъан кюйде. فأخذوا يعدون العدة لتلقي أفواج المهاجرين. Мадинагъа къайтып онгарылды булар. Ким уьюню къырыйына бирдагъы уьй къошуп бола буса, гьали мен де бир асгьабагъа ер этейим. ويتخذون الأهبة. Онгайлыкъны алды, дагъы да Пайхаммар гелсе, шону нечик къаршылайыкъ, нечик онгарылайыкъ деп, бар затны гьайын этди. ثم, сонг Аллагьу Таала изну берди дей. 2 йыл алды эди гьижрат этгинчеге. Пайхаммар алайса 2 йыл алда йиберди асгьабаларын ер онгармагъа, оьзюгер шонда гелгинчеге. Сонг Пайхаммаргъа Аллагьу Таала изну берген сонг, فيمم وجهه شطر المدينة, оьзю булан бирче сыйлы болгъан оьзюню досу Абу Бакр асгьаба радияллагьу ангьу. فما إن وافى الرسول صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар Мадинаны дазувуна гелген заманда деп айта. حتى زحفت المدينة كلها дей. Савлай Мадина нече адам бар эди? 70 адам бар эди баргъан. 2 йылны ичинде Мадина шу арекден къарагъан заманда, шу хали юрюп гелемисе, нечик бола? Халкъ шолай гёрюне эди деп айта арекден. Кёп адам юрюп гелемисен, къарасанг, билине шо бир хали гелегенде йимик бола. Йылан ерден юрюп гелемисен, нечик бола? Шолай асгьабалар, къатыны, къызы булан, уллусу, гиччиси булан Пайхаммарны къаршыламагъа чыкъды. Ишлегенми асгьабалар муна гьана ишлеген кюй динни яймакъ учун? Башгъа олар 10 йыл, 5 йыл мадрасаларда охумагъан эди. Бир гелип Пайхаммар янына шу бир олтурмакъ булан юрегине Аллагьу Таала иманны гючлю кюйде салды. Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Бизин мажлислерде, къайда болсакъ да, иман шолай бизге гирип, гюч берме Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг, فما إن وافى الرسول عليه الصلاة والسلام, асгьабалар бариси де арив кюйде къаршылады. Билебиз, оьз назмуларында «طلع البدر علينا من ثنيات الوداع» деп, бариси де бирче назмулар да къурду. Бу мавлет, Пайхаммарны макътап ярамай буса, асгьабалар биринчи этген иши. Биринчи Мадинада дин яйылма башлагъаны мавлет булан башланды. Пайхаммарны макътамакъ булан бариси де бирче. وكان أبو لبابة في طليعة المسلمين. Шонда да Абу Лубаба алдагъыларда болду деп айта. Пайхаммарны къаршылайгъанлардан. ومرت الأيام, шу кюйде гюнлер гете туруп, وأرسيت قواعد دولة الإسلام, ислам динни багъаналары Мадинада турду деп айта. Сонг Аллагьу Таала изну берди оьзюню сыйлы Пайхаммарына, алайгьиссалату вассалам, дав этмеге. Гьали бугюнче дав ёкъ эди. къазават этмеге ихтияр берди. Гёресен, къазаватгъа барма сюйсе де, Пайхаммарны буйругъуна боюнун берди дей. وعاد أدراجه وفي النفس غصة дей. Оьзю артгъа багъып, Мадинаны юртгъа багъып къайтды, оьзюню юрегинде къыйналмакъ, бек гьалсыз болмакълыкъ болду деп айта. Давгъа барма сююп. ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أمر. Тек Пайхаммар буюрду, Пайхаммарны буйругъун къайтармагъа кюй ёкъ. Тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам англады деп айта. Абу Лубабатны юрегинде давгъа бармагъан саялы къыйналмакълыгъы бар экенин англады. Шолай Пайхаммар юрегинде аяй деп айта. Гьали булай алгъан заманда Мадинагъа гёз къаратмакъ да уллу сыйлы зат. Ончакъы бусурманланы боюнуна алып. Давгъа бармакъ да, къазават этмакъ да уллу сыйлы зат Пайхаммар булан. Абу Лубабат экисин де оьтгерме сюймей. А Пайхаммар шону давдан къалгъанына, бусурманлар давгъа барып оьтюп гелген заманда тиеген пайын Абу Лубабатгъа да берди деп айта. Неге? Негети герти эди. Гелме сюйген саялы шо давгъа гелгенлер йимик шогъар да пай берди деп айта. Алдагъы хабарда охугъан эдик шолай бирдагъы адамны. Ким эди о? Осман асгьаба радияллагьу ангьу, къатыны авруп, муъминлени, Пайхаммарны къызы Рукъая. Пайхаммар Осман асгьабагъа да шолай пай тийдирген эди. وفي خلافة رسول الله, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам халифа болгъан чакъы заман Мадинагъа, شرف ما يدانيه شرف. Пайхаммар шону халифа этмакълыкъда бек уллу абур бар, уллу сый бар огъар дей. فطيب الرسول عليه الصلاة والسلام خاطره, биз эсгерген йимик, Пайхаммар ону юрегин алды деп айта, шогъар давгъа гелгенлени санавуна къошуп. Шолай Абу Лубабат радияллагьу ангьу Аллагьгъа герти тутгъан гьалда оьзюн, берген сёзюне табулгъан гьалда, ахыры муна гьана геле турабыз биз айтагъан уллу къуюгъа, уллу хатагъа, уллу гюнагь ишге Абу Лубабат тюшген. Бани Къурайза, жугьутланы да, бусурманланы да арасында болгъан дав. حيث كبا جواده كبوة ما كانت تخطر له على بال. Бир заманда да йыгъылмайгъан аты йыгъылып къалды Абу Лубабатны дей. Бу герти атны айтмай, оьзю минген атны. Ай, оьзюню шо къоччакълыгъы, игитлиги бу гезик хатагъа тюшюп къалды деп айта. О да болгъан кюю булай. ذلك أن الرسول, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, Хандакъ къазаватдан сонг жугьутлар булан дав этмеге тербенди. Оланы тарбияламакъ учун. Гьали сизге бу хабарны бираз Хандакъдан алда хабарлагъан эдик, бир гесек ерин эсгермесем, англамажакъсыз. Жугьутлар булан болгъан давда не себеплер болгъан? Пайхаммарны Маккадан 10 мингге ювукъ капирлер гелип, Мадинагъа дин исламны тюгю орну булан Пайхаммарны да оьлтюрюп, бусурманланы да тайдырып къоябыз деп гелген эди. О вакъти бусурманланы санаву олай кёп де тюгюл эди. Бир 2 мингге ювукъ бусурман бар эди. Маккадан гелген 10 минг капир. Жугьутлар 2 минг о бусурманлар булан бирче Мадинада турагъан бусурманланы договор болгъан, дыгъары болгъан. Бирче бир болуп турайыкъ, эришмейик. Къырдан бизге ким чапгъын этсе де, бир болайыкъ. Бусурманлар шо жугьутланы оьзлени защитасына алгъан болгъан. Олар аз болгъан, 700 жугьут болгъан, масала. Дагъы бусурманланы тюбюнде олар парахат тура эди. Тек бусурманлар эди Мадинаны юрютеген къолундагъы. Гьали бу капир жугьутлар, Мадинадагъы жугьутлар, Маккадан гелген 10 минг капирлени гёрген заманда, къайтарып Мадинаны оьзлени къолуна алма сюйдю. Шо ерде Пайхаммар булан этген дыгъарларына хыянатлыкъ этип къойду барысы да. Не этди? Мадинагъа шо бир якъдан таба гелсе тюгюл капирлер, дагъы якъдан гелип болмай болгъан мушриклер. Ондан буса 4 метр генги булан бусурманлар кёп уллу терен окоп къазгъан эди, къуюлар къазгъан эди, татавул къазгъан эди. Гьали бусурманлар къатынларын барын да бир ерге гийирип, парахат эди. Жугьутлардан да парахат эди. Бизин сёзюбюз бар, дыгъарыбыз бар. Шо капирлер булан ябушмагъа онгарылгъан эди аз буса да Аллагь учун. О ерде жугьутлар сатып къойду. Гьали энни бусурманлар бу капирлер булан дав этсинми 10 000? Артда къойгъан къатынлары бар. О жугьутлардан къоркъуп турсунму, гьали олар не этип къояр экен деп. Къатынлар, яшлары бир палаткаларда уллу. Шонда гьатта жугьутланы бирлери бусурманланы къатынлары, къызлары бар ерге багъып тербенген дей. Нечик къыйынлыкъдыр гьали бусурманлагъа. Арасына бир жугьут гирген дей. Къарайым, муну бир положенияны билейим деп. Ачдырып эшикни, гирген къатынгишилени янына. Бир къуллугъум бар, айтагъаным бар деп. Онда гирген заманда гёз къаратгъан, онда гьеч эргиши ёкъ бусурманланы арасында. Тергеме гирген, эргишилер бар буса, бир сорайгъан болуп чыгъарман, ёкъ буса, къатынлагъа пелекюл этербиз деп. Гьал саларбыз къатынлагъа деп. Къара, жугьутлагъа къара. Нечик бусурманланы къыйнай айлана. О ерде Пайхаммарны къатыны Сафия радияллагьу ангьа, муъминлени анасы, Сафия дегени. Гёрдю о жугьут нас негет булан гиргенин онда. Баягъы алдынгъы гиччи агъач багъаналар булан къурулгъан уьйлери оьзлени. Алып бир агъачны да, нечакъы бола буса, муъминлени анасы Сафия шу жугьутну башына ургъан деп айта. Башына уруп къагъландырып, алып пычакъны да, къара, нечик къоччакъ къатын болгъан. Сойгъан шо жугьутну. Онда ойлашгъан, гьали мен къычырсам, къатынгишилер къавгъа гётережек, къырдагъы жугьутлар англажакъ, къырда токътагъанлары, ичинде эргиши ёкъ экен. Олай этмейим гьали, къавгъа гётермейим деп, гьакъыллы кюйде. Алып шо жугьутну башын къыргъа багъып ташлап къойгъан. Къырдагъы жугьутлар, олар онда къоччакъ эргишилер бар гёшей, гирмей къалайыкъ деп, гирмей къалгъан шонда. Шо кюйде шо къатынлар сакълангъан. Шонда баягъы ахырда 10 000 капирлер бусурманланы оьлтюрме гелген. Аллагьу Тааланы рагьмусу болуп, Аллагьу Таала оьзюню гючюн, къудратын гёрсетип, къатты еллер чыгъарып, сувукъ, бек чакъны да сувукъ этип, чыдап болмайгъан кюйде о капирлер оьз башына гетип къалды. Дав болмай къалды. Бусурманланы да оланы арасында аз-маз шо атышывлар болса тюгюл, дав болмады. Гьали олар гетген сонг, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токътагъан. Токътап турагъан заманда Дигьятул Калби деген бир асгьабаны суратында Жабрайыл малайик геле. «Гьей Аллагьны элчиси, – деп айта, – сиз парахатмысыз? – деп айта. – Сиз къылычны салгъанмысыз? Аллагьу Тааланы малайиклери къылычны сувургъан кюйде», – деген. «Шо жугьутланы гьали энни эбинден гелмесек кюй ёкъ», – деген. «Шо къыйын гьалда сизге къыйын гьалны гелтирме айлангъан саялы», – деген. Ол заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо асгерин де къуруп, шо жугьутлагъа, Бани Къурайзат деген жугьутлагъа тербенген. Оланы гьаллангъы да бар уллу къалалары, бек уллу къалаларына къоркъуп, къачып гирген деп айта олар. Ну, хабары узакъ ону. Гьасили, муна гьана неге Пайхаммарны олагъа ачуву чыкъгъан. Шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йиберген Абу Лубабатны. 26 гюн, 26 гюн къалгъан, шоланы крепостун алып болмай. Шончакъы заман атыша зат юрюле, дав юрюле, гирип болмай. Нечик къатты кюйде болма тарыкъ алдынгъы вакъти этген жугьутланы уьйлери. Гьалиги уьйге гирип де боласан рагьат, шончакъы къалмайсан. Шончакъы да къалаларын уллу этип этген болгъан мекенли. Гьасили, олар, жугьутлар, бир айгъа ювукъ къалгъан заманда Пайхаммаргъа йибере: «Бир адамынгны йибер бизге, мушавара этейик, бир якъгъа ачылсын шу бизин давубуз», – деп. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам олар салагъан жугьутланы шартына бирисине де рази болмагъан. «Сизин бир затыгъыз да тарыкъ тюгюл», – деген. «Олай условия салайыкъ, булай условия салайыкъ, масала, хурма берейик», бир зат да ёкъ, только дав. «Тюшюгюз алдыбызгъа, сонг биз не этсек де этербиз», – дей. «Тюшюгюз тюпге, биз не этсек де этербиз», – дей. Жугьутлар ондан туруп условиялар салмас ёкъ. Условиялар салагъан заманлар гетди. Сиз арив тура эдик, къадрин билмедигиз. Гьали энни ондан тюпге тюшюгюз. Сонг къарарбыз. Алдыбызгъа гелген заманда гечейикми яда гечмейикми? Муна къоччакълыгъы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны. Дагъы Пайхаммар гьукму чыгъаргъан болгъан, шоланы оьлтюрме тарыкъ деп барысына да. О гьукму чыгъаргъан кюю де, ону да англатарбыз, нечик чыгъаргъан. Пайхаммар оьзю башына янгыз чыгъармагъан ону да. Шонда Абу Лубабатны йибере. Нечик де баралы бир сёйлеп гел шолар булан деп. Абу Лубабат, бу савдюгерчи адам, жугьутлар булан абулай иш тутгъан ишлери болгъан алдынгъы вакътисинден берли. О да Мадина агьлю, жугьутлар да Мадинадагъылар. Абу Лубабат баргъан заманда жугьутлар гьилла этип, баягъы ону языгъын чыгъарма сююп, къатынын, къызын, яшын барын да чапдыргъан Абу Лубабатгъа. Ялбарып, тилей, йылай, бизин оьлтюрмесин, бизин къыйнамасын, бизден гечсин пайхаммар деп. Шолай нечик де Абу Лубабатны бираз юрегин тарландырып къойгъан. Булар айта: «Гьей, Абу Лубабат, – дей, – шу Мугьаммад айтагъан кюйде тюшюп алайыкъмы?» – деп айта. «Сонг не этсе де этер, тюшюп къалайыкъмы, яда нечик гёресен?» – дей. «Факъала наам», – деп айта. Абу Лубабат айта: «Тюшюп къалыгъыз», – дей. «Я, Мугьаммад не этежек дагъы бизге? Не ойлашасан дагъы?» – деген, шо ерде шулай этип къойгъан, шулай этип. Дагъы этген заты ёкъ. Муна шулай этип къойгъан. Бу пайхаммарны да асгьабаларыны арасында секрет эди. Пайхаммар олагъа айтмагъан не этежегин. «Тюшюгюз, сонг къарарбыз не этегенге», – деген эди. Бу Абу Лубабат муна шулай этип къойду. Калима сама сёйлемеди. Калима сёйлесе, Аллагьу Таала айтгъан сёзлерин эли айтажакъ. Абу Лубабат айта: «Фаваллагьи, – дей, – Аллагь гьакъ учун, – дей, – ма залат къадамая мин маканигьима, – дей. – Аякъларым еринден тербенмеди, – дей. – Къолум энишге тюшмейди, тёшюме, – дей, – мен билдим, – дей, – анни къад хунтуллагьа ва расулагьу. Мен Аллагьгъа да ва пайхаммаргъа да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, уллу хыянатлыкъ этдим, уллу зат этип къойдум». Неге этди уллу затны? Неге тюгюл эсе, гьали о жугьутлар сюйсе де, сюймесе де ябушажакъ. Олай да, булай да оьле бусакъ, лучше абурубуз булан, сыйыбыз булан оьлейик, тутуп бизин биревлер соймасын деп дав этежек чи олар. А дав болса, булай да бир айгъа ювукъ узатылып тура дав. Дагъыдан дагъы дав болса, къайда бара? Шо ерде Абу Лубабат: «Фама адри, – дей, – шо ерде салланып къалдым», – деп айта. Пашман болуп. «Не этегенни билмеймен. Аллагьны ачувундан гьали мен нечик чыгъайым? Мен этип къойгъан зат», – деп шо ерде ойгъа тюшдюм деп айта. Лам яъти Абу Лубаба, Абу Лубабат пайхаммарны алдына гелмеге бети ёкъ гьали. Неге? Иш тапшурулгъан адам эди. Башындан туруп бу бир зат этип къойса, арты не бола? Лап инангъан адам бар. Гьали мунда гёресиз пайхаммарны рагьмулугъун. Бизин арабызда гьали бир адам шолай бир затны этип къойса, шону биз юртдан къувалажакъ эдик. Сен битди сагъа дагъы адамлы. Амма шулай герти тавба этген адам битди. Аллагьу Тааланы ёлу, пайхаммарны ёлу шулай болгъан, къарагъыз. Пайхаммар болмай башгъа адам болгъан буса, не этер эди шу этген ишге? Абу Лубабат ёлда эшите Къуран аятлар тюшген пайхаммаргъа деп. Бу кюйде Къуран аятлар тюшген, тафсирни агьлулар бирлери айтагъан кюйде: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим. Я айюгьаллазина аману ла тахунуллагьа вар-расула ва тахуну аманатикум ва антум таъламун». Гьей, иман салгъан адамлар, сиз Аллагьгъа да, Аллагьны элчисине де хыянатчы этмегиз деп айта. Ва тахуну, оьзюгюзню берген аманат, сёзюгюз къайда, бусурман болгъан сонг пайхаммаргъа берген къолугъуз? Оьзюгюзню аманатларыгъызны зая этмегиз. Ва антум таъламун, оьзюгюз де биле туруп деп айта. Озокъда, Абу Лубабат бу аятны эшитгинчеге, биз англадыкъ, тавбаны о ерден окъ этген. Бу аятны да эшитген сонг бирден-бир мекенли болду бары да бусурманлагъа да, къыямат гюн болгъунчагъа о аят дагъы таймай. Охулуп туражакъ. Уьюне барып, уьюнден аркъанлар да алып, шо аркъанланы да, шо биз айтагъан багъана бар чы, Равданы къырыйында. Устунату Абу Лубаба, Абу Лубабаны багъанасы деген. Шонда барып оьзюню байлай деп айта. Темирден шу шинжиллер булан байлай. Аякъларындан оьре тура, айтма да айта: «Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, ла агьуллу нафси, мен оьзюм оьзюмню дагъы чечмеймен. Ва ла усибу тааман, аш да ашамайман. Ав шарабан, сув да ичмеймен. Гьатта ятубаллагьу алайя. Аллагь магъа шунда тавба этгенден гечип къойса тюгюл эсе, яда буса шу ерде оьлюп къаларман», — деп айта. Муна шу кюйде мен тавбасын гёрсете. Фаламма раагьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам баягъы масжитде чи, бир масжит, дагъы масжит ёкъ Мадинада. Пайхаммар оьзюню масжитинде, Къуба масжит бар озокъда, о якъда, масжит янгы гирген заманда. Ал бу Пайхаммарны масжити. Шонда гёрген заманда муну, Муну гьалын да гёрген заманда айтгъан: «أما إنه لو أتاني». Эгер Абу Лубабат шо межитге оьзюн барып байламай, шо гюнагь этген сонг да гелип магъа гелген буса, «لاستغفرت له», мен ондан гечмекни тилер эдим деген. Субгьаналлагь, биз айтажакъ эдик, я шону тутуп оьлтюрме герек деп. Хыянатлыкъ этгенге тюгюлмю? Муна Пайхаммар. Да, айтажакъ эдик оьлтюрме герек деп. Пайхаммар да айтажакъ эди. Шону да этип, шо налево къачгъан буса, барып жугьутланы арасына гирген буса. О къайда барды? О къайда барды? О билди, дагъы барма ери ёкъ, бир Аллагьны алдына барса тюгюл эсе. О Аллагьдан Аллагьгъа багъып къачды. Аллагьгъа багъып чапды. Аллагьны къоюп, шайтанны аскерине чапгъан буса, ону иши бузукъ эди дагъы да. О саялы айта, ким бир затдан къоркъса, ондан къача дей. «ومن خاف الله», ким Аллагьдан къоркъса, «فر إليه». Аллагьгъа багъып къача, дагъы къачма ери ёкъ. О саялы Пайхаммар, мен гечмекни тилер эдим, тек о этегенин этди, оьзю оьзюгер деп айта. Аллагьу Тааладан гьали энни Къуран аятлар тюшмей туруп, буйрукъ гелмей туруп, мен шуну ишин шу кюйде къояман деп айта. «فلست أطلقه حتى يطلقه الله». Къуран аятда дагъы да бар: «ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم». Аллагьу Таала оьзю айта: эгер муъминлер гюнагьлар этип, «جاءوك», сени янынга гелсе дей, Пайхаммаргъа айта, «فاستغفروا الله», Аллагьдан гечмекни тилесе, «واستغفر لهم الرسول», олардан Пайхаммар да гечмекни тилесе, «لوجدوا الله توابا رحيما», олар Аллагьны табар эди тавбасын къабул эте туруп, гече туруп. Мундан не англашыла? Алимлер айта, гьали Пайхаммарны янына барып болмайбыз чы. Ким гьажгъа барса да, умра гьажгъа барса да, Пайхаммарны равзасына, Пайхаммарны къабуруну янына да барып, Аллагьдан тилесе: «Я Аллагьым, Къуранда сен шулай деп айтгъансан. Муна мен Пайхаммарны янына да гелдим, муна мен сенден гечмекни де тилеймен. Аллагьым, менден геч», — деп айтса, Аллагь шолардан да гечер деп айта. Уллу насип тюгюлмю? Муна Пайхаммарыбызны къадирин, Пайхаммарны абурун билегенлеге муна гьана шулай уллу далиллер бар. Гьали муну хабары не затгъа къыйыша десегиз, гьали къара, Пайхаммар айта: «О этегенин этди, этмеген буса, мен ондан гечмекни тилежек эдим», — деди. О кюйде алимлер айта, Юсуп пайхаммарны хабарын хабарлайгъан заманда, баягъы Зулайха гьарам зат, ювукълукъ этме сюйген заманда Юсуп пайхаммар айтды: «Аллагьым, магъа туснакъда артыкъдыр шуну булан зина этгинчеге», — деп айтды. Алимлер, Аллагьны валилери терен маънаны англайгъанлар айта. Эгер Юсуп пайхаммар айтгъан буса: «Аллагьым, мени шу къатындан сакъла», — деген буса, Аллагь сакълап къояр эди деп айта. Оьзю оьзюгер туснакъны сайлады дей. Туснакъны о саялы оьзюгер бердик дей Аллагьу Таала. О саялы бир заманда да: «Мен лучше булай болайым, лучше мен оьлюп къалайым», — деп айтма. «Лучше машиним авария болуп къалсын, сагъа гелмей къалгъынча». Не этесен ону айтып? «Бек гелемен, Аллагь буюрса», — дейин. «Машиним авария боламыса да гелемен», — деп, не этесен о яман затны айтып? Шо яман затны масхарагъа да эсгермегиз деп айта алимлер. Шону Аллагьу Таала шо пайхаммар айтгъан йимик этди, гьали энни болсун деп айта. Шолай бола къалма да бола. Алимлер шолай маъна чечген. ظل أبو لبابة, шолай Абу Лубаба межитде байлангъан кюйде къалды деп айта. 6 гюн. 6 гюн. Къуран аят да тюшмей, бир зат да ёкъ. Бары да асгьабалар межитге геле, Абу Лубаба байлангъан багъанагъа. Субгьаналлагь. Къызы заманда бир гелип, гьар намазда гелип, шону чечип, оьзю оьзюн чечмеймен деп айтды чы. Къызы гелип, гиччи къызы, чече болгъан, барып намаз жувунуп, къайтарып гелип, шо намаз къыла пайхаммар булан жамаат, къалгъан вакъти байланып тура. Сув ичмей, ашамай. حتى ضعف جسمه дей, чархы осал болду дей бек. ووهن عظمه, сюеклери, санлары тутмайгъан болду дей. وخارت قواه, бар гючю тайды. ثم تلتها أيام أخرى, дагъы да шолай гюнлер гете туруп, Абу Лубаба эшитмейген болду деп айта. Адам ач болса, сувсуз, къагъы болуп, осал бола. Машин бензин тёкмесе юрюмейгенде йимик. Гьатта гёзлери де осал гёреген болду деп айта. وكان له بنية تأتي, баягъы гиччи къызы йылай туруп атасыны гьалына къарап, баягъы атасын гёре чи не гьалда экенин. Бу гючлю имангъа къарагъыз, ачдан, сувдан айрылагъан бу тавбагъа къарагъыз. Къала Абу Лубаба шу кюйде еттинчи гечесинде, эртенге ювукъда геле Аллагьу Тааладан вагьюлар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. Ну, бу аятлар да Абу Любабатны гьакъындан. Бирдагъы бир тайпа адамлар бар деп айта. Оьзлени гюнагьларын билди, мукъур болду. خلطوا عملا صالحا. Оьзлер этген яхшы амалларына яман амалланы да къошду деп айта. Аллагьу Таала умут олардан гечмеге деп айта. Аллагь умут деген заманда Аллагьгъа умут о якъин бола. Аллагь шексиз гече. Гьали бирев адам умут, о этмей къоюп да бола. Аллагь умут десе, Аллагь шексиз гече. Шулай уллу гюнагьны да Аллагь гече буса, биз гечмес деп умут этме яраймы Аллагьу Таала? Ярамай, къардашлар. Даим бугюн Аллагь менден бар затдан гечди, бугюн янгыдан башлайман деп турма герек. Гишини гьакълары болмагъан сонг шуланы къайтармагъа. إن الله غفور رحيم. Аллагь гечеген, рагьмулу Аллагь деп Пайхаммаргъа аятлар тюшдю. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Умму Саламат деген оьзюню къатыны, муъминлени анасы, ону янында гечеди деп айта. Пайхаммар кюледи, шат болду деп айта. Кюледи, шат болду оьзюню умматындан шонча хыянат этип, яман уллу гюнагьны этсе де, Аллагь шону гечгенине сююндю деп айта. А биз бусакъ, арабызда бирев гюнагь этип, хата иш этсе, огъар бир балагь тюшсе, сююнебиз. Ериндеги болду шогъар деп. Озокъда, шо адам тавба этсе, сен сююнме тарыкъсан. Ярай, балагь тюшсе де, шо адам яман ёлда эс тапмай юрюп, яманлыкъ этип тура буса динге. Амма адам тавба этгенин гёрген сонг, неге яман зат этесен огъар? Даим ичип тургъан буса, тавба этип, гьали бугюн намазгъа гелген. Неге огъар яман юрек тутасан? Шолай Пайхаммар шат болуп, сююнюп, тишлери ачылды деп айта. Гёресен, бирев бетине иржайгъан зат тюгюл, бир Аллагь гёре Пайхаммар иржайгъан. Ёкъ ерде бусурман къардашына Аллагь тавбасын къабул этди деп шат болуп, тишлери ачылды. Умму Саламат айтды: «Я Расулаллагь, Аллагь сени тишлерингни даим иржайтып турсун», — деп айтды. «Не болду, не иш бар?» — деп айтды. Пайхаммар айтды: «تاب الله على أبي لبابة». Бу гече Аллагьу Таала Абу Любабатны тавбасын къабул этди деген. قلت, Умму Саламат айта: «أفلا أبشره؟» Мен барып, къара, къатынгиши буса да, мен барып сююнч бермейимми шогъар деп айтды. Бусурман адам яхшы затына нечик сююнмек бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «بلى إن شئت». Ярай, эгер сюе бусанг деп айтды дей. Не хижаб зат, бу вакъти эргиши къатынгишиге сёйлеме ярамай деген зат ёкъ. Шулай гьажат къадарда болгъан заманда. Умму Саламат барып, гьужрасыны къапусу, эшигини янында туруп, биз билебиз, Умму Саламатны уьйлери къайдады? Пайхаммарны уьйлери бары да межитни ягъаларында дюр эди чи. А межит о буса къайда байлангъан межитде? Бир ерден бир ерге барма тарыкъ тюгюл, къырыйында. Шондан туруп къычырды: «يا أبا لبابة، أبشر, сен сююн, فقد تاب الله عليك, Аллагь сенден гечди», — деген. Нечик сююн болажакъ ону юрегинде? Валлагьи, о Абу Любабатны юрегине гирген сююнч, шатлыкъ, ону бир оьзю Абу Любабат билсе тюгюл, ондагъы адам билип болмай. Неге тюгюл эсе, ону гьакъындан Къуран аятлар тюшген. О Аллагьгъа герти инангъан адам, Аллагьгъа да, Пайхаммаргъа да хыянат этмегиз деген зат тюшюп оьзюню гьакъындан, къыямат гюн болгъунча о къала къалса, о нечик къыйынлыкъдыр. Ончакъы динге берилип, динни сююп айлангъан адамгъа. قالت Умму Саламат айта: мен баягъы ондан къычыргъан заманда асгьабалар, межитдегилер шо биринчи чечме чапды деп айта шону. Гьали бизин арабызда бир бусурманлар болгъан буса, шо чечме де сюймес эди. Аферист, нассат эди шо. Неге гечди экен шондан Аллагь деп, биревлер шолай айтажакъ эди. Къара юреклерини тазаласына асгьабаланы. Чапды деп айта бариси де шо бир йимик шону чечмеге шону. Мен чечейим шону башлап деп. Абу Любабат айтды: «Чечмегиз, — деди. — Биригиз де тиймегиз магъа», — деди. Бу хыянатлыкъ янгыз бусурманлагъа этмеген чи. Пайхаммаргъа этген. Биринчи пайхаммарны буйругъуна, пайхаммар: «لا والله, — деп, — ёкъ, Аллагь гьакъ учун, тиймейсиз, حتى يطلقني رسول الله. Оьзю Аллагьны элчиси мени чечмей туруп чечмегиз», — деп айта. Саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзюню сыйлы къоллары булан. فلما خرج الرسول, сонг пайхаммар алайгьиссалату вассалам намазгъа чыкъгъанда, эртен намазгъа, أطلقه بنفسه, оьзю барып, оьзю Абу Любабатны шынжырларын чечген деп айта. Сонг Абу Любабат радияллагьу ангьу сююнмакълыкъдан гелип, кёп садагъалар да алып, пайхаммарны уьюне савгъатгъа алып гелген деп айта. Сонг Къуран аятлар тюшген, дагъы да къарагъыз, уьчюнчю аятлар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. Гьей Пайхаммар, деп айта, сагъа муъминлер тавба этип, оьзлени тавба этмеклигинден сююнюп, шолай савгъатлар алып гелсе, сен шоланы ал, деп айта. Шо савгъатлар булан сен шоланы тазалайсан, деп айта, гюнагьларындан. وصل عليهم, сен олагъа дуа да эт, гечмекни де тиле. إن صلاتك, сени олагъа этген дуанг олагъа яллыкъ, деп айта. Юрегине шатлыкъ. Гьали Пайхаммар дуа этсе, биле чи, гьали Пайхаммар дуасын Аллагь бош къайтармайгъан. Дагъыдан-дагъы бек сююнежек, иншааллагь, оьзюню Аллагь гечди, тазалады деп. Аллагь эшитеген, Аллагьдыр билеген, деп айта. Шо гюнден берли Абу Лубабат радияллагьу ангьу кёп охуй эди, деп айта, шу аятны. وآخرون اعترفوا بذنوبهم. Олардан бир тайпалары оьзлени гюнагьларына мукъур болду. خلطوا عملا صالحا, оьзлени этген яхшы амалларына, وآخر سيئا, яман амалларын да къошду. عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. Аллагь гечме умут, Аллагь гечеген, рагьмулу Аллагь, деп айтып. Шолай биз де даим гюнагьгъа тюшеген, муна шу аятны гёз алдыбызгъа алып, я Аллагьым, гюнагьлагъа да тюшемен, хаталагъа да тюшемен, тек Аллагьым, шу яхшы амалланы да къошаман, умут этемен, Аллагь, сени рагьмунгдан менден гечер деп айтып, юрегигизге шуну тутмагъа да ярай, къардашлар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны сиз билесиз. Дагъы бир адам гелип, Пайхаммарны къабуруна айтгъан. Аллагьумма, я Аллагь, деген. Шу сени пайхаммарынг, деген. Мен сени къулунгман, деген. Иблис сени душманынг, деген. Эгер сен менден гечсенг, деген, Аллагьым, деген, пайхаммарынг шат болажакъ, деген. Мен де къутулажакъман, деген, талайлы болуп. Шайтан да пашман болажакъ, деген. Я Аллагьым, деген. Эгер сен менден гечмесенг, деген, пайхаммарынг пашман болажакъ, деген. Неге, бир адам жагьаннамгъа гете. Сени къулунг да гьалак болажакъ, деген. Шайтанынг да сююнежек, деген. Сен чомарт болгъан Аллагьсан, деген. Пайхаммарынгны да пашман этип, сени муъмин къулунгну да гьалак этип, шайтанны сююндюресен деп эсиме гелмей, Аллагь, деп, шу заманда айтып, къабурунда пайхаммарны гетип къалгъан деп айта. Сонг онда пайхаммарны къабуруну янында бир адам болгъан. О къалгъув тутуп, бираз юхлап, айыкъ тюш гёрген пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Пайхаммар айтгъан дей: «Бар, шу адамны артындан етиш, Аллагь шондан гечди», — деп айтгъан деген. Муна пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шафааты кёп гьадислерде, кёп дагъы далиллерде бар. Оьлген сонг да, савда да. Биз салават салабыз, салаватны бизге къайтарып тура дей. Уьстюне баргъан заманда, уьстюне баргъан адамны пайхаммар арив къаршыламажакъмы? Пайхаммарны къонакълары биз чи барыбыз да. Къонакъны сыйламакъ динибизде уллу затлардандыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню къонагъын лап да бек сыйлайгъанлардандыр. Я Аллагь, Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Шу равзагъа баргъан заманда, шу Абу Лубабатны багъанасында, шу ерде герти кюйде дагъыдан-дагъы герти тавба этип, Аллагьым, шу бизин тавбабызны къабул этгенлерден болма, я Аллагь. Шу Абу Лубабат асгьабаны ёлуна тавба этип, шулар булан бизге жыйылмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Муна гьана гёресиз, нече уллу гюнагь буса да адам йыгъыла турар, айыпдыр, йыгъылгъан кюйде дагъы да дёгерге айланып турса. Сонг турма билме тарыкъ. Аллагь тавфикъ берсин магъа да ва сизге де. Абу Лубабат гёмюлген деп айта Тунисде. Шо къазаватгъа барагъан кюйде, тек къазаватда оьлмеген. Шунчагъа давгъа барса да, ятгъан еринде оьлген. Тек шо къазаватгъа, шо къаравулгъа чыкъгъан болгъан. Баягъы ятагъан заманы бола чы, ятгъан еринде оьлюп къалгъан. 80 йыллар бола туруп деп айта. Зияраты да бар. Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь, бир зияратына да бармагъа. Амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.